Jerusalén se extiende bajo el vasto cielo bañado por el sol, una joya de poder antiguo y vida vibrante. El templo de Salomón se alza majestuosamente, su fachada dorada reluciendo como testimonio de fe y ambición. La vida late por las venas de la ciudad, un centro bullicioso donde los comerciantes venden sus productos y los viajeros convergen de tierras lejanas. Mil historias se desarrollan en las estrechas calles de abajo, cada una un hilo en el rico tapiz del perdurable legado de Jerusalén. El aire zumba con la energía del comercio y los susurros de la cultura. Una ciudad que rebosa tanto de esfuerzos terrenales como de aspiraciones espirituales. En la gran sala del trono, la luz del sol se derrama sobre Salomón mientras está sentado en su majestuoso trono, un faro de sabiduría y autoridad. Su presencia domina la sala, donde los peticionarios esperan con la respiración contenida, sus disputas cargadas de consecuencias. Ante él, los súbditos se acercan, con rostros marcados por la preocupación y la esperanza, buscando justicia del sabio rey. Salomón escucha atentamente, con la mirada aguda y perceptiva, cortando a través de capas de engaño y confusión. Con soluciones ingeniosas e imparcialidad inquebrantable, Salomón resuelve cada conflicto. Su sabiduría resuena en los sagrados salones del palacio. En la quietud de la noche, Salomón sueña, su mente un lienzo para lo divino. Una luz radiante irrumpe, desterrando las sombras cuando Dios se manifiesta ante él, un resplandor etéreo que ilumina el humilde dormitorio. El aire crepita con energía celestial mientras Dios gesticula, una oferta benevolente en la balanza, cualquier deseo concedido desde las profundidades del corazón de Salomón. Salomón, bañado en luz divina, con los ojos muy abiertos por la admiración y una incipiente sensación del deber. Con una resolución inquebrantable, Salomón habla, su voz resonando en el espacio sagrado. Sabiduría para gobernar a mi pueblo. En la gran sala del trono, Salomón reina, un faro de poder y sabiduría sobre su trono ornamentado. La sala del trono zumba con expectación silenciosa mientras dos mujeres se paran ante él, con sus rostros marcados por la desesperación y el engaño. Salomón escucha, con la mirada aguda, mientras cada mujer reclama apasionadamente la maternidad del mismo precioso bebé. Con semblante sereno, Salomón revela su drástico decreto: partir al niño en dos, concediendo a cada reclamante la mitad. Una mujer retrocede horrorizada. Sus instintos maternales se encienden mientras renuncia a su reclamo para salvar la vida de su hijo. La sonrisa de conocimiento de Salomón aparece cuando señala a la verdadera madre, la que eligió la misericordia sobre la posesión. Bajo el sol abrasador, el colosal sitio de construcción del templo zumba con actividad. Los trabajadores hormiguean como hormigas, sus diminutas figuras empequeñecidas por las enormes piedras que levantan. El sudor brilla en sus frentes, mientras dedican su fuerza a la grandiosa visión de Salomón. La magnitud del proyecto es impresionante, un testimonio de fe y ambición grabado contra el cielo. Dentro del templo de Salomón, la luz del sol entra a raudales por las grandes ventanas, iluminando el espacio sagrado. Salomón, adornado con vestiduras reales, se encuentra ante el altar. Su postura irradia humildad y reverencia. Su voz resuena por el vasto salón mientras comienza su sentida oración, buscando bendiciones divinas para su pueblo. La congregación se arrodilla, con los rostros vueltos hacia arriba en súplica, el peso de sus esperanzas y temores palpable en el aire. Una sensación de profunda espiritualidad llena el templo, un momento de unidad y devoción bajo la ferviente súplica de Salomón. Bajo el sol abrasador, el mercado de Jerusalén explota de color, un testimonio del opulento reino de Salomón. Bienes exóticos se desbordan de los puestos, un vibrante tapiz de sedas, especias y tesoros de tierras lejanas.
El aire zumba con una sinfonía de voces que regatean, un coro de comerciantes y clientes que regatean sobre los precios. Las joyas de oro brillan, capturando la luz y reflejando la prosperidad que impregna cada rincón del bullicioso mercado. Un caleidoscopio de telas ondea con la brisa, sus ricas tonalidades pintando una vívida imagen de riqueza y comercio. Las especias aromáticas perfuman el aire, una fragante mezcla de canela, mirra e incienso que insinúa el vasto alcance del reino. Dentro del palacio de Salomón, un salón de banquetes estalla con luz, resonando con risas y música. Salomón, regio y carismático, preside una mesa repleta de manjares, rodeado de dignatarios extranjeros. Copas relucientes rebosan de vino mientras Salomón colma a sus invitados con regalos extravagantes y elogios generosos. El aire es denso, con el aroma de especias exóticas y el brillo de la seda, un testimonio de la riqueza ilimitada de Salomón. Cada rincón del comedor refleja poder y opulencia, una exhibición deslumbrante diseñada para impresionar y cautivar. En la tenue intimidad de su dormitorio, Salomón está sentado con una de sus esposas extranjeras, una escena de tranquila domesticidad teñida de encanto exótico. Ella presenta un ídolo, una deidad extranjera, bañada por el suave resplandor de la lámpara de la mesilla de noche. Los ojos de Salomón se ensanchan ligeramente. Un destello de intriga baila en su interior mientras contempla al ídolo desconocido. Su expresión es un estudio de curiosidad, la mente de un rey lidiando con conceptos espirituales nuevos y desconocidos. El aire se espesa con la tensión tácita de las creencias encontradas. Un sutil cambio en el equilibrio de poder dentro de la cámara. Bajo la brillante luz del día, Salomón pasea por los jardines del palacio, un rey en medio de un vibrante tapiz de culturas. Cada una de sus esposas, provenientes de diferentes naciones, añade un hilo único al rico tejido de su corte. Sus atuendos coloridos y rasgos exóticos pintan una imagen vívida de diversidad y grandeza real. Los jardines florecen con vida, reflejando la floreciente mezcla de tradiciones y costumbres que rodean a Salomón. Un testimonio de su poder e influencia, la corte de Salomón se erige como un símbolo de unidad en la diversidad, un faro de armonía cultural. En lo profundo del templo pagano, las sombras bailan y parpadean, oscureciendo símbolos antiguos tallados en la piedra. Instigado por sus esposas, Salomón se encuentra en el centro del ritual, su figura iluminada por el brillo misterioso de la luz de las antorchas. El aire crepita con una energía invisible mientras los cánticos resuenan por las sagradas salas del templo. El misterio envuelve los rostros de los adoradores, sus expresiones una mezcla de devoción y anticipación. El rostro de Salomón se ve en la luz parpadeante, un conflicto entre el deber y el deseo que se refleja en sus facciones. El ritual pagano se intensifica, atrayendo a Salomón más profundamente a su sombrío abrazo. Bajo el sol abrasador, la antigua ciudad de Jerusalén bulle de vida. Sus calles de piedra resonando con los sonidos del comercio y la charla. De repente, una figura solitaria emerge, con su rostro curtido como una máscara de ferviente advertencia. La voz de un profeta, cruda y apasionada, atraviesa el ruido, resonando contra los muros antiguos. Gesticula salvajemente. Un hombre poseído, sus gritos urgentes preanuncian la ira de Dios. Sus palabras, como un trueno, apuntan a la idolatría de Salomón, una condena severa que flota en el aire. El bullicioso mercado se silencia. Los comerciantes y transeúntes, momentáneamente aturdidos por las declaraciones trascendentales del profeta. Dentro del palacio de Salomón, la sala del trono reluce con una opulencia excesiva, un testimonio del poder terrenal. Salomón, bañado en luz dorada, permanece desafiante,
con el rostro endurecido ante advertencias invisibles. El aire vibra con profecías tácitas, perdidas en el eco de la grandeza y la ambición desenfrenada. Está ensordecido por la embriagadora sinfonía de poder y placer, ciego a las sombras que se ciernen en los límites de su reino. Su silueta contra el fondo resplandeciente, una figura de trágica soledad en medio de un esplendor abrumador. En la oscuridad de la noche, Salomón se debate en su cama, perdido en las garras de una pesadilla aterradora. Visiones de la división fragmentada de su reino atormentan su mente, cada fragmento una astilla de su legado fallido. Ve sus ciudades, otrora gloriosas, desmoronarse, sus orgullosas torres reducidas a polvo bajo un cielo indiferente. Los rostros de su gente, contorsionados por la angustia y la desesperación, atormentan sus sueños, sus gritos silenciosos resonando en la oscuridad. Su corazón late con fuerza en su pecho mientras presencia el desmoronamiento de todo lo que se ha esforzado por construir, los cimientos de su imperio agrietándose bajo presiones invisibles, gotas de sudor en su frente, mientras el peso de su inminente perdición lo oprime, una premonición aplastante de ruina y arrepentimiento. Bajo el sol abrasador de Jerusalén, la grandeza del reino se ve empañada por la decadencia que avanza. Una palpable sensación de corrupción flota en el aire, envenenando la otrora orgullosa ciudad. Las balanzas de la justicia, empañadas y desequilibradas, reflejan un reino al borde del abismo. Las piedras mismas de Jerusalén parecen llorar, mientras la integridad se desmorona y las sombras se alargan sobre la tierra. La luz del sol atraviesa la gran entrada del templo de Salomón, iluminando su gloria en declive. El aire pesa con secretos tácitos, mientras que el templo, antaño vibrante de unidad, ahora se alza bajo la sombra de una idolatría oculta. La luz parpadeante de las velas revela rituales clandestinos realizados en las cámaras ocultas del templo, un marcado contraste con su antigua santidad. El peso de la inminente perdición se asienta sobre el templo. Su majestuosa fachada no logra ocultar la corrupción interna. En las lejanas fronteras del reino, las sombras se alargan a medida que las rebeliones se encienden, ensombreciendo el otrora incuestionable reinado de Salomón. Los conflictos estallan como un incendio forestal, consumiendo la tierra y poniendo a prueba los límites de la autoridad de Salomón. Las fronteras, antes inexpugnables, ahora enfrentan implacables asaltos, cada escaramuza socavando el poder de Salomón. El descontento se enquista en los corazones del pueblo. Su lealtad vacila mientras el reino se tambalea al borde del caos. Dentro del palacio de Salomón, la sala del trono se alza con solemne grandeza, haciéndose eco de lamentos tácitos. Salomón, envejecido y cansado, se sienta pesadamente sobre su trono. Su postura refleja el peso de sus años y decisiones. Líneas profundas surcan su rostro, cada surco un testimonio de batallas libradas y sabiduría adquirida. Sin embargo, una profunda tristeza perdura. Su mirada, antes aguda e imponente, ahora tiene una cualidad distante y atormentada que refleja un alma en busca de consuelo. Una palpable sensación de desesperación emana de él, la sala del trono amplificando su soledad y el pesado silencio de su reinado. En la oscuridad de la noche, la habitación del dormitorio de Salomón es una escena de desolada quietud. Salomón yace solo en su cama. Su silueta destaca contra la tenue luz. Su rostro está surcado por profundas líneas de arrepentimiento. Cada arruga un testimonio de errores pasados. Un ligero temblor recorre su cuerpo cuando el peso de sus errores lo agobia. El silencio de la habitación solo se rompe por su respiración superficial y trabajosa. La oscuridad lo envuelve mientras Salomón sucumbe al tormento, solo en sus últimos momentos. Bajo el duro sol de Jerusalén, una sombría procesión serpentea por la antigua ciudad.
Los dolientes vestidos con túnicas oscuras llenan las calles, sus rostros grabados con dolor mientras lamentan el fallecimiento de Salomón. Los susurros se extienden por la multitud. Relatos de la sabiduría de Salomón se mezclan con críticas silenciosas sobre su declive. El peso de la tristeza de un reino se cierne pesado en el aire. Una palpable sensación de pérdida e incertidumbre. Un rey ha muerto. Y el futuro de Jerusalén tiembla en la balanza. Una ciudad que lamenta no solo a un gobernante, sino a una era. Bajo el sol implacable de Jerusalén, un reino se desmorona. El aire denso de tensiones tácitas. La tierra, que alguna vez fue unificada y próspera, ahora enfrenta la cruda realidad de la división. Susurros de antiguas profecías cumplidas resuenan por las calles, alimentando la incertidumbre y el miedo. Amanece una nueva era, marcada por lealtades fracturadas y la sombra ominosa de lo que está por venir. En la gran sala del trono del palacio de Salomón, el joven Salomón se arrodilla, el peso del destino a punto de ser colocado sobre su frente. La corona dorada brilla, reflejando las esperanzas y expectativas de todo un reino. Mientras la corona se asienta, un silencio se extiende sobre la multitud, un momento lleno de expectación. Entonces, un rugido atronador estalla cuando la gente aclama el nombre de Salomón, sus voces resonando por los antiguos salones. Bajo el sol implacable, Salomón viaja por el desierto interminable, el horizonte centellea con el calor, las dunas de arena se ondulan como olas congeladas bajo el viento implacable y abrasador. Camellos, cargados de tesoros y provisiones, avanzan lentamente por la árida extensión, sus siluetas marcadas contra el cielo cegador. Sirvientes, rostros velados contra la arena, caminan con cansancio, con la mirada fija en la promesa distante del reino de Saba. El aire crepita de anticipación mientras Salomón se acerca a la reina, listo para enfrentarse a sus legendarias pruebas de sabiduría. Las mismas arenas parecen contener la respiración, esperando el choque de ingenios entre dos gobernantes formidables. La luz del sol inunda las ventanas enrejadas del palacio de la reina de Saba, iluminando su opulento esplendor. Salomón, irradiando inteligencia regia, gesticula con una mano enjollada, su presencia domina el lujoso espacio. La reina de Saba, con sus ojos reflejando admiración e intriga, escucha atentamente, cautivada por las palabras de Salomón. Brillan tesoros de todo el mundo conocido. Un testimonio de la riqueza y el poder sin igual de Salomón, rodeándolos en silenciosa grandeza. La luz del sol entra a raudales en el taller de los artesanos, iluminando motas de polvo que bailan en el aire. Artesanos concentrados se encorvan sobre sus bancos de trabajo, sus manos curtidas moldeando hábilmente el oro con pequeñas herramientas. El oro fundido brilla mientras se vierte en intrincados moldes, destinado al templo de Salomón. Las piedras preciosas brillan bajo la luz mientras se engastan meticulosamente en marcos dorados. Cada pieza refleja dedicación, el aliento de los artesanos contenido en reverencia, mientras dan vida al arte sagrado. Bajo el vasto cielo soleado del Líbano, el antiguo bosque de cedros se alza en silenciosa majestad. El agudo sonido de los hachas rompe la paz de la mañana cuando los trabajadores comienzan su sombría tarea. Cada balanceo resuena con el peso del destino, mientras los poderosos cedros comienzan a caer. El aire se llena con el aroma de madera recién cortada, una fragancia conmovedora de sacrificio y ambición. Estos cedros, destinados al templo, representan tanto el propósito divino como el costo del progreso. Dentro de la cocina del palacio, una sinfonía de actividad culinaria se desarrolla mientras los chefs preparan meticulosamente manjares exóticos. Especias aromáticas llenan el aire, mezclándose con el chisporroteo de las sartenes y el agudo golpeteo de los cuchillos. Cada plato es una obra maestra, elaborado con precisión y arte para los grandes banquetes de Salomón.
La cocina es un vibrante cuadro de colores, sabores y texturas, todos orquestados para deleitar los sentidos. Bajo el sol brillante, las puertas de Jerusalén bullen de vida cuando llegan los mercaderes, con rostros curtidos y ansiosos. Las caravanas serpentean hacia la ciudad, cargadas de mercancías de los rincones más lejanos del mundo. Telas exóticas brillan a la luz del sol, las especias perfuman el aire y los metales preciosos relucen prometiendo riqueza y aventura. Las puertas se alzan como un umbral hacia los sueños, donde se hacen fortunas y se intercambian historias junto a las mercancías. En la biblioteca tenuemente iluminada, Salomón se inclina sobre textos antiguos, su frente un paisaje de surcos grabados por la concentración implacable. La luz parpadeante de las velas enciende las páginas envejecidas con sombras danzantes, revelando palabras olvidadas y símbolos arcanos. Cada página que se volvía susurraba secretos de épocas pasadas, aumentando la tensión palpable de su búsqueda. Impulsado por una sed insaciable de sabiduría, Salomón busca desbloquear el conocimiento que el tiempo ha guardado ferozmente. Bajo el vasto cielo estrellado de los jardines del palacio, Salomón se encuentra en tranquila contemplación. Su mirada se alza hacia los cielos, un diálogo silencioso con el infinito. Las estrellas distantes se reflejan en sus ojos, reflejando la profundidad de sus pensamientos. Una sensación de asombro lo invade mientras reflexiona sobre la grandeza de Dios. La noche tranquila lo envuelve, realzando su reflexión espiritual. En la quietud de los jardines, Salomón se siente humillado por la majestad divina. Dentro del antiguo templo pagano, los sacerdotes cantan en un coro frenético, sus voces resonando en las frías paredes de piedra. Llamas sacrificiales se elevan, proyectando sombras grotescas que danzan sobre los rostros de los seguidores embelesados. El aire es denso con incienso y el olor a sangre, una mezcla embriagadora diseñada para atraer a Salomón hacia la idolatría prohibida. Salomón observa un conflicto que ruge dentro de él mientras se siente atraído por el espectáculo de la ceremonia pagana. Bajo el sol implacable, el barrio pobre de Jerusalén lucha, un marcado contraste con la grandeza del reino. Calles polvorientas serpentean por el distrito abarrotado, donde el peso de la desigualdad se asienta pesadamente sobre hombros cansados. Susurros de descontento se alzan como el viento del desierto, llevando el olor de la injusticia y las necesidades insatisfechas. En el corazón del reino de Salomón, las sombras se alargan a medida que la disparidad social comienza su insidioso avance. Dentro de la opulenta sala de audiencias del Palacio de Salomón, comienza una reunión de funcionarios corruptos, su presencia cargada de codicia. Con los ojos brillando de avaricia, se mueven con gracia depredadora hacia Salomón, cada paso medido con cálculo. El aire se espesa, cargado con la promesa tácita de tratos ilícitos y agendas ocultas. Una tensión palpable llena el gran salón mientras las fortunas penden de un hilo, cambiando con cada palabra susurrada. Las sombras se alargan, reflejando la decadencia moral que impregna la habitación, aferrándose a las paredes ornamentadas como una mancha. Salomón espera, un titiritero silencioso en medio de un teatro de ambición y engaño, con la mirada fija mientras los buitres acechan, bajo un sol abrasador. El campamento militar zumba con actividad urgente, una colmena de preparación contra amenazas inminentes. Los soldados afilan el acero y alzan las banderas, con el rostro sombrío, marcado por la determinación de defender su reino. El aire vibra con el clangor rítmico de los martillos y el ritmo constante de los tambores, un himno de guerra inminente. Cada movimiento es preciso, cada acción deliberada, mientras fortifican las defensas contra la oscuridad que se avecina. Una tensión palpable pesa en el aire, una promesa silenciosa de feroz resistencia.
El destino del reino descansa sobre sus hombros, una carga llevada con valor inquebrantable. En la opulenta quietud de su dormitorio, Salomón está envuelto en una profunda soledad, su riqueza una jaula dorada. La decoración suntuosa y los muebles caros solo sirven para amplificar el vacío que lo rodea. Las sombras bailan en las paredes, reflejando las emociones turbulentas ocultas bajo su exterior compuesto. El silencio de la noche se cierne, cargado de anhelos tácitos y deseos insatisfechos. Su figura parece más pequeña, casi tragada por la grandeza, lo que resalta su aislamiento. El peso de su poder es una carga tangible que lo aísla aún más de la conexión genuina y el consuelo. Bajo el implacable sol del desierto, Salomón se encuentra ante la tumba de David, una figura solitaria que busca respuestas en la piedra antigua. El calor centellea sobre la piedra desgastada mientras la mano de Salomón se extiende, flotando justo por encima de la superficie, buscando una conexión con el pasado. El aire pesa con preguntas tácitas. El peso del liderazgo oprime los hombros de Salomón. Sus ojos, que reflejaban la dura luz del sol, buscan en la piedra silenciosa una señal, un susurro de guía del espíritu de su padre. En la vasta soledad del desierto, Salomón busca la sabiduría de lo trascendente, su esperanza grabada contra la piedra antigua e implacable. En la gran sala del trono, la luz del sol inunda a través de altas ventanas, iluminando la figura regia de Salomón sobre su trono. El vasto salón zumba con la expectación silenciosa de los funcionarios de la corte y los peticionarios, sus murmullos llenando el aire. Con un gesto sereno, Salomón levanta la mano, silenciando la extensa sala. Su voz, amplificada por la acústica de la sala, resuena con autoridad. Hoy decreta nuevas leyes, esforzándose por mantener el orden dentro de su diverso y extenso reino. Bajo el vasto cielo de los montes de Jerusalén, los pastores cuidan sus rebaños, con vidas ajenas a la lejana agitación del reino. Suaves colinas se extienden hasta el horizonte, salpicadas de ovejas pastando, su balido una sinfonía pacífica contra el telón de fondo de una inminente inestabilidad política. El sol proyecta largas sombras, pintando el paisaje en tonos de oro y verde, a medida que avanza el día, indiferente a las tormentas que se avecinan. Un pastor, curtido y sabio, vigila a sus ovejas, con sus pensamientos lejos de las intrigas palaciegas y los decretos reales. El aire está quieto, llevando el aroma de flores silvestres y tierra, un marcado contraste con la atmósfera sofocante de la corte del reino. Liberados de los problemas del reino, los pastores siguen siendo guardianes de su pacífica existencia, un símbolo de perdurable sencillez frente a un telón de fondo de caos inminente. En la penumbra de una casa campesina, la luz de las velas parpadea, proyectando un cálido resplandor sobre rostros marcados por la preocupación. La familia campesina se arrodilla, su humilde morada llena de una palpable sensación de reverencia y esperanza. Sus manos están fuertemente entrelazadas, una súplica silenciosa ofrecida en la quietud de la noche. Con la cabeza inclinada, murmuran oraciones, sus voces amortiguadas por la devoción. Cada palabra es un deseo, un anhelo de paz y prosperidad para bendecir su reino. La luz de las velas baila, llevando sus esperanzas hacia el cielo en la quietud de la noche. Bajo el sol feroz, las antiguas murallas de Jerusalén se alzan desafiantes. Una promesa silenciosa de protección. Los guardias patrullan las murallas, sus ojos escudriñando el horizonte en busca de cualquier señal de amenaza, su vigilancia inquebrantable. Las piedras de la ciudad susurran cuentos de batallas libradas y victorias conseguidas, un legado grabado en cada grieta erosionada. Un silencio vigilante pesa en el aire. Los guardianes de Jerusalén se alzan como la primera línea de defensa contra lo desconocido.
La luz del sol atraviesa las vidrieras, iluminando los rostros de los judíos reunidos en oración. Antiguos rollos hebreos se despliegan con reverencia, sus palabras resonando a través del espacio sagrado. El aire es denso de devoción mientras las voces se alzan al unísono, entonando oraciones que han perdurado por generaciones. Cada persona está profundamente inmersa, con los ojos fijos en los textos sagrados, los corazones llenos de fe inquebrantable, Chales de Tallit sobre los hombros, un mar de blanco y azul que simboliza la pureza y la conexión divina. La luz atrapa el bordado dorado en las cubiertas de la Torá, un testimonio del espíritu perdurable de su herencia. Bajo el sol vasto e implacable, un camino polvoriento se extiende hacia la promesa distante de Jerusalén. Peregrinos, un río de almas cansadas, viajan hacia la ciudad sagrada, con sus rostros grabados con esperanza y agotamiento. Los pies descalzos pisan el camino antiguo, levantando nubes de polvo que bailan en la luz dorada. El aire vibra con oraciones murmuradas y el arrastrar rítmico de pasos, una sinfonía de devoción que resuena a través del paisaje árido. A lo lejos, las relucientes murallas de Jerusalén se alzan como un espejismo, un faro de fe que los atrae. Dentro del templo de Salomón, el sumo sacerdote se encuentra bañado en luz dorada, una figura de solemne reverencia. Levanta las manos hacia el cielo, sus vestiduras ondeando ligeramente mientras prepara las ofrendas sagradas. Se presentan sacrificios, una solemne súplica de perdón divino que llena el aire sagrado. El templo resuena con el peso de la súplica, un santuario de esperanza entre sombras de arrepentimiento. Bajo el radiante sol de Jerusalén, la risa de los niños resuena por las antiguas calles, su alegría un marcado contraste con el sombrío destino de la ciudad. Juegos inocentes se desarrollan contra el telón de fondo de muros imponentes, inconscientes de la inminente perdición que pesa en el aire. Ajeno a las tormentas políticas que se avecinan, los espíritus despreocupados de los niños bailan como rayos de sol sobre los pavimentos de piedra. Su juego despreocupado continúa, un conmovedor recordatorio de la paz que pronto se verá destrozada por la caída del reino. Cada risita y grito resuena, una fugaz sinfonía de alegría antes de que el silencio inminente descienda sobre Jerusalén. En el gran salón del trono del palacio de Salomón, Salomón se alza majestuosamente, sus ropas una cascada de autoridad real. El aire vibra con miedos tácitos mientras sus consejeros se reúnen, sus rostros reflejan una profunda inquietud. Un pesado silencio desciende mientras los concejales expresan sus graves advertencias. Advierten sobre los peligros de la idolatría. Declaran, con sus palabras haciéndose eco de la inminente amenaza. Bajo el sol abrasador de Jerusalén, una ciudad fracturada por la fe y la lealtad se revela. Las facciones chocan. Sus estandartes y emblemas proclaman lealtad a dioses y reyes rivales. La tensión se cierne pesada en el aire. Cada distrito es una fortaleza de creencia inquebrantable. Las piedras mismas de Jerusalén parecen hacerse eco de la discordia de la devoción dividida. En la tenue soledad de su dormitorio, Salomón es una figura de profundo pesar, su rostro un lienzo de angustia pintado por la luz parpadeante de las velas. Las sombras se retuercen en las paredes, haciéndose eco de la tormenta que ruge en el alma de Salomón mientras se enfrenta al peso de sus pecados. Sus manos temblorosas aferran un libro de oraciones gastado, buscando consuelo en sus antiguas palabras, pero solo encuentran un vacío sombrío y silencioso. El peso agobiante de sus acciones pasadas cae sobre él, amenazando con ahogarlo en un mar de desesperación. Perdido en las sombras y la autorreprochación, Salomón se da cuenta, con escalofriante certeza,
Es demasiado tarde, bajo un sol implacable. La majestuosa ciudad de Jerusalén se alza desafiante, con sus muros dorados brillando contra el cielo azul. Un temblor distante se intensifica gradualmente hasta convertirse en un rugido ensordecedor cuando el ejército enemigo emerge en el horizonte. Una ola oscura a punto de estrellarse contra las puertas de la ciudad. El polvo se arremolina, llevado por el viento, mientras la fuerza masiva avanza, con sus armaduras reluciendo con intención malévola. La ciudad se prepara, el aire espeso de anticipación y temor, esperando el choque inevitable que decidirá su destino. En la gran sala del trono del palacio de Salomón, Salomón está agobiado, el peso de su corona amplificando la palidez de la derrota que ensombrece sus ojos. Un suspiro, cargado de pesar, escapa de sus labios, resonando en el salón silencioso. Lentamente, deliberadamente, levanta las manos hacia la corona, con sus joyas brillando con un último y fugaz brillo en la luz. Con un gesto de finalización, Salomón levanta la corona de su cabeza, el símbolo de su poder ahora un peso tangible en sus manos. Coloca la corona sobre un cojín de terciopelo. La suave tela, un marcado contraste con la dura realidad de su decisión. Su voz resuena por el salón, cada palabra una declaración solemne. Abdico del trono, reconociendo mi fracaso. Bajo un sol despiadado, Jerusalén yace en ruinas humeantes, un testimonio de destrucción. El aire es denso con el hedor a humo y desesperación. El silencio solo se rompe con el crepitar de las llamas. Los edificios se alzan como esqueletos huecos contra el horizonte, su grandeza reducida a cenizas y escombros. La ciudad, sagrada, antaño vibrante de vida, ahora es testigo del sombrío cumplimiento de la profecía. Remolinos de polvo bailan por las calles desiertas, susurrando cuentos de un reino caído. El peso de la historia es abrumador, ya que Jerusalén se convierte en un eco desolado de su antigua gloria.